If so, please raise your right hand and say, I truly affirm. Umnumzana Brian Molefe uxelele le komishoni ukuba wanikwa uxanduva yibhodi yakwaEskom lokuba athathe isigqibo ngokunokwakhe malunga nesivumelwano se-Optimum Coal Mine kunye ne-Eskom. Uthe sisivumelwano sasiza kuba nefuthe libi kwiEskom kwaye sasingafanelekanga, kwaye uthi azinabunyani izityholo zokuba wanika umyalelo wokuba asiqwalasele nje kuphele sisivumelwano ze abuyele kwibhodi nesiphakamiso sakhe. Uthi ngokolwazi lwakhe wanikwa uxanduva lokuba athathe isigqibo ngokunokwakhe ngesisivumelwano nanjengoko wayengumlawuli oyintloko kwaEskom. Saying to you, Mr. Sileke, that yes, the mandate was not to get feedback. The mandate was to deal with the matter. I mean, getting feedback as an instruction from the board to a CEO, just go and get feedback. I mean, that is a clerical function to get feedback. I was a group chief executive. I had to look at the matter and deal with it decisively. Ngaphambili ngethubo khokhela ubungqine nikintshayelelo malunga nobungqina bukaMnumzana Molefe bangaphambili. OkaMolefe ukhawuleze wakhumbuza le komishoni ngezityholo azenza ngaphambili nalapho watyhola ngokuba iGlencore yayizama ukuzithathela imali ebalelwa kwi-8 billion rand, kwaye umongameli Cyril Ramaphosa waye wanikwa izabelo ze-Optimum. Uxelele le komishoni ukuba unenkxalabo ngokungabalulwa kobubungqina kule ntshayelelo nanjengoko esithi iGlencore ne-Optimum zisesiphakathini sale nyewe. Just want to remind the Commission that I did make a statement which made substantive allegations to the extent that I felt that Glencore had been trying to extort 8 billion out of us, and that the president had been made the current president had been made a shareholder in Optimum, actually, significant company that is at the center of everything that has happened here. I'm saying this now because the fact that while we were recapping that was not mentioned, I hope that it is not being swept under the carpet and being forgotten conveniently. Mr. Molefe, I'm surprised that you would think that it's being swept under the carpet, because you said it publicly, and you know from your own experience that when a witness says something that implicates somebody in terms of the rules of the commission, that person is given a copy of that statement so that they have a chance to respond. Usihlalo le komishoni uJudge Zondo uqinisekise elingqina ukuba le komishoni ayizami kubethisa ngoyaba ubungqina bakhe, kwaye abantu abakhanganye kobubungqina banikwe ingxelo yakhe nezizityholo ukubanika ithuba lokuba baziphendulele kwezi zityholo. Le komishoni saqhuba.